witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu w ramach Polskiej Hokej Ligi pomiędzy Aksą Unią Oświęcim a Komar Krakowią. Kraków, proszę o podsumowanie tego spotkania przez trenerów. Trener Komarku Rochaczek. Ja bym powiedział, że pierwsza tercja, w podstatě padła pierwsza bramka, chyba 12 minuta, byl pierwszy střel Oświęcimia chyba na naszą bramkę. Takže początek byl bardzo dobry. Później už strzelała w tej tercji bramky Unia. My jsme stwarzali, popełniali dużo błędów w obronie. A oni szybkýma podaniama a ładnyma akcjama nas rozpracovali a przegrali jsme 2-1. Druga tercia, to můžeme poděkovat Radiševskému, že nás utrzymał w grze. Ze strony Unii to byl bardzo dobra gra s pressingem, takim chyba jsem se v tym sezonie ještě nespotkal. Bardzo dobrze grali, tylko jak powtarzam, jedną bramkę jsme otrzymali a Radiševský nás po prostu uratoval. Po druhé přervě jsme si powiedzieli, že nemůžeme tak hrát dalej, to by byla katastrofa. Tak jsme trošičku změnili taktikę. Klučové nebo decidující momenty to byly ty dvě šibké branky, tam převádce nebo slabění našem. Čtvrtá, vyšlo, že tu třetí terciu jsme zahrali bardzo dobře a těší mě, že ten meč jsme o tu jednu branku vyhrali. To superovi musím zablahoželať, lebo dneska zvíťazil na našej hlúposti. Je to tretí zápas Stichy v Krajinci a dneska, keď sme nezvládli tretie tretiny. Myslím, že za dve tretiny môžem mužstvo ako družinu pochváliť, ale to, čo predvádzala tretiu tretinu, tak to ako nemám k tomu slova. Pokiaľ budú mládenci pokračovať v takých hrubých individuálnych chybách, ako pokračujú, tak potom sa asi ťažko zdvihneme smerom hore. Nakoľko aj dneskajší zápas sme mali pod kontrolou dve tretiny, viedli sme, všetko nám prijalo, šťastie, spokojnosť, herný prejav. Potom, čo nastúpilo, tak to akože tomu prestávam ako tréner rozumieť. Je to tretí zápas a to je už trošku asi príliš veľa, aby som začal ja rozmýšľať, či robím chybu ja, alebo niekto druhý. A nechcíte odo mňa, aby som hodnotil nejakého najlepšieho hráča. Nie martwi Pana skuteczność? Tyle strzałów, 0 bramek. Ja som povedal svoj názor a nepýtajte sa, lebo to je jedna chyba za druhou. To je hrubánske individuálne chyby. Super, zmenil niečo, ale vyhrám na našej totálnej hlúposti. Ja nemôžem predsa strácať puk. Mám ho pod kontrolou, nemôžem ho prihrať superovi a dostať gólu. A ešte aj presťahové. To akože jednoducho nenachádzam na to slovo. A trenera gości jeszcze pytanie. Czy uważa Pan, że to nieskuteczność Unii, czy Wasz bramkarz tak dobrze bronił przy tych sytuacjach? Bo Unia miała bardzo dużo setek. Sytuację 2 na 1 wyście wykorzystywali, Unia nie. Oczywiście, że bramkarz potrzebuje mieć szczęście, nie? A miał to szczęście, jak tu kolega powiedział, dwie tercie wyrównany mecz, nebo ne wyrównany mecz, druga tercja jednostranny mecz do naszej bramki. Nie? Tam gdyby padly 2-3 bramki. Trochę się Wam upiekło. To... No 2-3 bramki to je koniec po meczu, to już po prostu chyba by nejde przegrać. Gdyby to było 5-1 albo 6-1. Według mnie zdecydowała druga tercja, oczywiście błędy indywidualne, co tam byli w trzeciej, oczywiście tak samo, ale Unia miała tyle sytuacji w tej drugiej, że miała rozstrzygnąć ten mecz w drugiej tercji.